So arís lena ceisna seo, ní déanamh mé gach le písa dómh nuair atá óhad níos mó ná písa óháin le déanamh. So mar shampla ceise hain ar leanach 7 déanamh mé y is cothrm le cosine sé x, so an dara písa. So an dy dx, téann cosine go lúda sine, so beidh sé lúda sine sé x agus an sin fá sé nuair atá méid déanamh difriúil leis an sé x. So beidh sé lúda sé sine sé x. Déanamh mé IV inis. Y cothrm le sine dó x móda 3. Dy dx. Inis an anad sine beidh cosine agam. Chomhaigh mé an uileán mar atá sé, agus an sin déanamh mé difriúil ar an uileán, so beidh sé dó. So beidh sé dó cosine dó x móda 3. Inis déanamh mé VI. Y cothrm le tan x cearnatha. Dy dx. So le tan, we have sec cearnatha. Chomhaigh mé an uileán mar atá sé, agus an sin déanamh mé difriúil ar an uileán, beidh sé dó x. So dó x sec cearnatha x cearnatha. Déanamh mé VII. Y cothrm le sine la x. Féidir linn é scríb comá mar sine x thar dó. Más míon leat. Dy dx cothrm le. So sine beidh sé cosine, so cosine x thar dó, agus an sin fá cadíobh mé nuair tá mé ag daile leis an písa sin, so beidh sé fá la. So la cosine x thar dó. Agus déanamh mé an níú písa. Y cothrm le sine dó x móda cosine cahar x. So sin gá terma difriúla. So an sin dy dx sine beidh sé cosine dó x fá dó. Cosine cahar x beidh sé lúda sine cahar x fá cahar. So beidh sé dó cosine dó x lúda cahar sine cahar x. So an cé ceise le a bhíle déanamh ná ceise 3, agus lena ceisna seo, obviously becar go bhfuil an formula book oscailta agus in úsáid an himar fád le haina ceisna seo. Chun check aon a bhacahórtha le sine agus cosine, agus beidh sé dachar cuimhint cén ceanna tugann an lúda mar shampla. So ceise 3 ar leanach 8. Caithfidh me dy d theta éibriamach le haid gach ceann den na ceisna. So on K ceann, we have y is cothrm le dó sine 3 theta móda cosine dó theta. So dy d theta. So beidh sé dó sin go bra, agus an sin le an sine beidh cosine 3 theta a gcuin, agus an sin fá 3. Agus an sin le cosine 2 theta beidh sé lúda sine dó theta fá dó. So an K terma sé cosine 3 theta lúda dó sine dó theta. Arís ní déanamh mé gach ceann den na ceisna seo. Cé ceann eile. Y cothrm le tan cearnatha theta móda tan 2 theta. So le tan téann sé go dtí sec cearnatha theta. So caithfidh mé é sin a scríb mar tan theta cearnatha ar dús, agus tá an tan 2 theta go bra. Tá sé sin réicindal. So inis tá muid ag daile leis an chain rule nuair atá sé scríofa leis an cearnatha amach an sin mar sin. So dy d theta. So cé rud ag déanamh an chain rule. Beidh sé dó tan theta ag gúg hain, agus an sin caithfidh mé an difriúil a dhéanamh leis an tan theta. So beidh sé sin fá sec cearnatha theta. Agus an sin an tan dó theta téann tan go dtí sec cearnatha. So beidh sé sec cearnatha dó theta, agus caithfidh mé an difriúil a dhéanamh leis an uileán, so beidh sé sin fá dó. So é sin, so form is simply we have dó tan theta sec cearnatha theta móda dó sec cearnatha dó theta. An tríú ceann, y cothrm le cosine cahar theta lúda cosine theta thar cahar. So rís cosúil leis ceann den na ceisna a bhí déanta gin sús an sin, beidir go bhfuil sé níos éasca, nílas go más rud ag go raibh an dara terma sin scríofa mar sin nar tá tú déanamh an difriúil, because beidh is a gut bhfuil sé hain fá hain cahrú agus an sin caithfidh tú an cúg sin a bhaint. Suas dit. So dy d theta le an ceann seo. Cosine, rach sé sin go lúda sine cahar theta
fá cethair. An sin an cosine. Now, fágigh mé an lúda las mu, sais. So beg an lúda fós an sin. Rachig cosine go lúda sine. So beg sé lúda sine theta haar cethair. Agus an sin caithfidh mé an difriúlaíonmh leis an uileán. So nuair atá sé sin déanta go mbeadh mé haon haar cethair. Agus a rís chun é sin is simplú lúda cethair sine cethair theta. Agus inis móda sine cruithfidh mé an haon cethairú ar dús. So beg sé móda haon haar cethair fá sine theta haar cethair. Agus an píosa dearnach de ceiste trí, y chomh le tan cúbatha theta móda cuaig. So scríbhigh mé tan cúbatha theta mar tan theta cúbatha. Agus inis an difriúil dy d theta chomh le. So leis an chain rule arís. Las muid in ilubini we have 3 tan theta cearnatha. And sin caithfidh mé an difriúlaíonmh leis an tan. So beg sé sec cearnatha theta. Agus leis an cuaig beg sé nád. So an freagra ná 3 tan cearnatha theta fá sec cearnatha theta. An cé ceise le ná ceise cethair. Déanfaidh mé an dara píosa óin. Agus a rís más rud é go tú a géirí na ceisna eile abalum. So dearann sé fiú sa ceis seo go bhfuil rion an tar ag tasáil seo. Ba car go bhfuil mid ag fear amachta sin ar aon nos, gus ní deirg sé é sin sa scrúdú. So we view agus v. So an formula beta ar dús, dy dx. So u chomh le x cearnatha, du dx chomh le dó x. V chomh le cosine x, dv dx chomh le lúda sine x. Agus an sin. So beg sé lúda x cearnatha fá sine x, móda dó x fá cosine x. Ceise sé. So tá an f of x tucha dún. Tá sé chomh le cosine x fá tan x. Agus deiris trilling gur caithfidh muid haspáint go bhfuil f dash x is chomh le cosine x. So tá an freagra a gcuin hena féin. So arís tá sé sin rial an tura. U agus v. U chomh le cosine x. An formula. So chun é seo simplú beg ar na rialacha trítánachta úsáid. So an céad rud beidir daoine mé iirecht iad sin ahrú. So tá is agam go tan theta is chomh le sine theta haar cosine theta. So beg mé fecin ar na rialacha seo. So le haid sec, má tá sec é chomh le haon haar cosine é, an sin tá sec cearnatha é chomh le haon haar cosine cearnatha é. So is féidir am é scríb mar cosine theta fá haon haar cosine cearnatha x. Sorry, x and an theta. Agus an sin le haid sine, we have sine x. Agus an sin le haid tan, we have sine x haar cosine x. So bhain mé úsáid as na gá rialacha sin. An sin cosine x haar cosine cearnatha x, we sé sin haon haar cosine x. Agus sine, we have lúda sine cearnatha x haar cosine x. Fecin ar na ceisna tá na gá rud haar cosine x, so is féidir lom é a scríb mar haon lúda sine cearnatha x. Tá is a gcuin comma go bhfuil cosine squared x plus sine squared x is chomh le haon. So an sin tá cosine cearnatha x chomh le haon lúda sine cearnatha x. So is féidir lom an haon lúda sine cearnatha x ahrú go dtí cosine cearnatha x haar cosine x. Agus tá sé chomh le cosine x. Tá gach chance gur féidir leat an ceis sin a dhéanamh le céimena difriúla. Tá sé anúsáideach na rialacha sin a scrúisios ar an leathanach cuma chun bheith cinnte go bhfuil tú a úsáid a gartíd. Agus an ceis dearnach ná ceise 8. Tan x chomh le sine x haar cosine x. So tá sé de géirí go buinnig mé úsáid as rial an líon chun haspáint go bhfuil d dx tan x bhfuil sé chomh le sec cearnatha x. So tá gach chance go méid na rialacha sin ag tastáil arís. Feicigh muid.
So, chun é sin a dhéanamh. We have u har v. So u cothrom le sin x, du dx cothrom le cosine x. V cothrom le cosine x, dv dx cothrom le luda sin x. An sin an formula. So v cothrom le cosine x, du dx cothrom le cosine x. So we have cosine squared x plus sine squared x are cosine cearna x. Tá is a gwyn ríis. Go cosine cearna x mod sine cearna x. Tá sé sin cothrom le hain. Hain har cosine cearna x agus le na rialga bhí mé caint faoi. Hain har cosine cearna x tá sé sin cothrom le sec cearna x. So fecin a rais suas an seo an rial sin. Lai ceis 8 agus an cean sin comma.